xwm thiab lawv twb loj lawm. Txoj kev ua lag luam loj nyob hauv ntiaj teb no los rau niaj hnub tam sim no yog koj ib leeg xwb mas koj ua koj yuav tsis xav maj yeej tau lawm. Koj qhib lub vauv mas tub lag tub luam. Tsam muaj ib txhia kuj ho tsis tias wb tham Nyab Laj lawv ua cov nrad, Amelikas ua cov peev. Nej txhob ua wb teb tsis tau nej ua ntev me ntsis na. Ua wb kuj tham los ntev lawm, kuv ho rov qab tham peb los tsam tsis nco qab txog cov laus lawv kuj txhawj xeeb txog yawg Xoom Npav kawg li lawv hais li ntawd. Hais tias Xoom Npav kuj tau ploj rau teb chaws Los Tsuas ntawd lawm mas kuj ua rau lawv cov tub lag tub luam nqis peev no kuj rhiab kawg li. Hnub no mas nim no Amelikas ib tug thawj coj yog yawg John Kerry no kuj tau tham peb lo lus tawm nyob rau hauv nim no uas xov xwm no mas lawv kuj tau, raws li kuv mloog mas Amelikas no lawv kuj yeej xav hais tias yog tias Nplog pheej zoom tsis tau es tshawb tsis tau ob daim paib ob daim license ntawm lub motos thiab lub pickup ntawd no ces Amelikas ntoo li ntawd. Qhov no kuj yog ib qho tias ua kuv ntseeg tau tias peb sawv daws tiv tas mus thiab li Nplog hais, tiv tas mus rau yav tom ntej mus ntxiv seb ho yuav mus txog qhov twg zoo li cas. Vim yav neeg dhau los lawm peb kuj muaj ntau tus tib neeg uas nws tau ploj li no yog mas tab sis kuj zoo li ntiaj teb kuj tsis pom npaum li uas yawg Xoom Npav no. Xoom Npav no mas kuj txhua txhua lub teb chaws kuv yeej pom tias lawv yeej mob siab rau qhov no los kuv ntseeg tau tias yog Amelikas twb hais li no lawm thiab kuv ntseeg tias qhov no kuj yog ua ib qho rau cov nom tswv teb chaws Los Tsuas ntawd lawv kuj yuav tau kuj yuav qhov ntawd mas kuj lwm haiv peb haiv neeg ua yuav mus ua lab na has los ua tej ntawd los kuj zoo li tsis yeej luag, luag yeej ua tau ces peb cia li mus noj xwb. Yog li no kev lag kev luam uas yuav ua tes los hnub ib hnub dhau ib hnub raws li cov lag luam no ne, tsim nyog peb yuav ua li cas? Kwv tij neej tsa, nej nco ntsoov hais tias ntau ntau zaus tos li peb pheej ua tsis yeej lawv los vim rau qhov kuv twb puas tas kuv twb ab thib npawm hais tias lawv mus nqa nyiaj puag pem pas dej ntuj no, pas dej nyiaj coj los siv xwb, ces lawv cov nyiaj yeej tsis paub tag, lawv siab loj loj lawv yus mus tsis taus li na. Mas yog li ntawd txhob nkees rau txoj kev kawm es txhob nkees rau txoj kev nyeem ntaub nyeem ntawv, yog cov txawj nyeev yuav tau nyeev, cov tsis txawj lawv tuaj nrhiav kev sab laj peb li cob qhia tau. Yog yuav kom piav hais tias pib kiag ua ib ob peb plaub no mas yeej tau, tab sis yog wb yuav tham qhov no mas tej zaum nws ntev na, tub ntev zog na. So kuv tsuas yog advice tau hais tias txhob siab deb, hu tuaj peb sib tham, nej tsis muaj kws sab laj lawm no los kuv thiaj tub li, kuv yeej pab tau, wb yeej pab tau mas. Kev ua lag ua luam zoo li no ne, sab teb chaws no kuv tsis paub tias puas ua tau li ntawd xws li nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, peb lub teb chaws Los Tsuas tam sim no cov Nyab Laj tuaj, lawv ua rau tes los ua tej ntawd lawv yeej muaj peev xwm nqa ib lub nyuag hnab, ces ua rau tes ib lub zos ib lub tsev dhau ib lub tsev mus ua li ntawd. Nyob lub teb chaws no puas muaj cov tub lag tub luam peb yuav ua tau li ntawd? Peb ua tau. Kuv tus muam nyob rau, kuv hais kuv tus kheej, kuv tus muam nyob Stockton yog ib tug kawm tiav raws leej kev tham qhab peeb thiab nws ua rau tes no ces nws yeej scan zaum thoob California no li. Ces tus nram no hu nws yeej tuaj, tus pem hu nws yeej tuaj. Thaum nws nyob hauv lab nws nyob nws hauv tab sis dhau plaws qhov ntawd no ces lawv hu ces nws yeej scan zaum ya rau ub rau no tau tib si no mas. Nco ntsoov hais tias leej tij laug Tub Lis tham ntawd yog ib qho Nyab Laj vam meej nyob rau Santa Ana thiab nram Westminster thiab California nram no no mas Nyab Laj vam meej yog kis ntawd tib yam nkaus. Cov Nyab Laj tuaj txog ntua no ces cov uas engineer qub ntawd no ces lawv mus recertify tsuag tsuag tag nrho ces lawv mus ua lawv cov hauj lwm. Cov tsis muaj dab tsi ua no ces lawv los ua salon thiab lawv los mus ua chaw txiav plaub hau, los mus ua chaw tha rau tes rau taw, khwv tuag nthi ua rau lawv haiv neeg thiaj li muaj kev taug na. Ntawm peb no mas kuv ntsia mas peb haiv neeg feem coob no ces tus ruam los ntse, tus ntse los ntse, tus nim no uas muaj nyiaj los ntse, tus nom tswv los ntse, sawv daws ntse tag no ces peb mix. Ces thaum peb mix no ces sawv daws nyob tus yees tsis nco qab txhawj xeeb dab tsi. Tiam sis los leej twg tuaj tshaj tawm hais tias muaj hauj lwm ua no, mev tsis paub paub swb rau koj, ces lawv muab yus ua tus swb thiab liam tib si lub phem rau yus tib si no ces yus ho tsis txaus siab. No mas qhov ntawd qhov kuv pab tsis tau, rau qhov tias yog yus ruam lawm ces kuv pab tsis tau thiab. Mas nco ntsoov kwv tij neej tsa ua neeg nyob ntiaj teb no luag ua tau peb yeej ua tau ib yam, peb txhob nkees peb yuav tau nquag. Kev nrhiav noj nrhiav haus, kev lag kev luam tam sim no ua li Hmoob hais, txwv feej nce toj roob hauv pes lawm. Kev nyiaj txiag no nce rau toj roob lub sij hawm Hmoob nyob pem toj siab lawm. Tiam sis xib fwb, kuv pom rau tias cov, kuv tsis tau mus txog Hmoob toj siab rau ntev xyoo los lawm tiam sis kuv pom cov duab uas lawv cov tub ncig teb chaws lawv tau thaij xa tso saib no mas kuv pom hais tias lub toj roob hauv pes lub zej lub zos ntawd zoo nkauj kawg nkaus li lawm tiam sis peb tseem muaj ib qho yuav kho hais tias tej niag pawg taws nyob rau puag tom ncauj ke no los yog tej niag pawg taws them thib, koj yuav muab cov ntawd coj mus zais rau sab tod es kom koj lub zej lub zos ntawd du du zoo zoo rau tub lag tub luam nce tuaj los yog nyiaj txiag tuaj tab sis muab cov ntawd coj los teeb rau tom ncauj ke no, yus lub tsev nyob rau tod no, qhov no Puas tsim nyog sawv daws yuav tau hloov li cas kho li cas thiab tos kev lag kev luam? Muaj qee yam mas peb yeej nim no yuav tau hloov thiab na kwv tij neej tsa na, li tij laug Tub hais ntawd. Yog tej yam koj teeb zoo nkauj no ces dab tsi teeb tiag neeg xav saib thiab xav pom. Tab sis yog tej yam koj teeb es yuav ua rau puas yus li culture, puas yus li hib khoom pab phe nis na, los yog ua rau ntiaj teb tsis zoo saib no ces yus txhob ua thiab. Mas nco ntsoov hais tias txoj kev ua neeg nyob lub ntiaj teb no no ces xyaum xwb. Es yog koj kam xyaum ces thaum kawg koj yeej yeej xwb na. Es nco ntsoov hais tias nyob vim yog li ntawd thiab kuv thiab Tub Lis thiab peb Hmoob hauv TV no peb thiaj li tsim muaj lub rooj sab laj no ua ntu zus los mus tau tsheej ib xyoos ob xyoos no. Es vam hais tias txoj kev sib tham li no thiab txoj kev sib cob qhia li no yuav ua ib qho change rau peb Hmoob mus rau ib theem rau yav tom ntej na tij laug Tub na. Kuj cov lus muab tham li no no mas tej zaum muaj tej tug kuj yuav xav hais tias muab tsoob qeb los yog li cas, tab sis mas qhov no yog ib qho kuv pom tau hais tias yog peb kho me ntsis kom ib nyuag zoo nkauj ib nyuag du no no ces tej nav thooj thiauj tam sim no lawv nce toj roob hauv pes lawm, mas yuav yog ib qho zoo huv siab rau luag xav tuaj. Yog thaum luag tuaj no no ces koj muaj lag muaj luam, koj muaj nyiaj txiag nce ntsuag nyiaj ntsuag kub tuaj lawm ces qhov ntawd yuav ua rau yus vam meej. Yog wb lub sij hawm kuj ti thiab ces kuv hais ob peb los xa lus no kwv tij neej tsa. Peb cov nyob Amelikas teb no nco ntsoov, yog nej yog feem es yuav ua kom sawv daws united tau ua ke los yeej meem rau rau siab ua, ib hnub twg peb Hmoob yeej los tau ua ke na. Li ntawd, nej ho yog cov hais tias yuav hais plaub hais ntug daws tso Hmoob tej teeb meem ntawd los txhob tas kev cia siab, kav tsij mus daws. Ntiaj teb twb ua tau peb yeej ua tau tib yam. Qhov tob thiab qhov tseem ceeb tshaj no ces nco ntsoov hais tias xyaum loo thoj, xyaum nqis peev loj es txhob xyaum ua qhov me ua qhov loj thiab, es kom ntiaj teb no thiaj li paub hais tias peb tshwm pem Wall Street nrog lawv lawm thiab. Yog lawv ua ntau ces peb yuav thauj peb cov peev ces lawv yuav muaj teeb meem. Nyob li puag ta ob lub organization hais ntawd piv xam li hais tias nyob Thaib teb Thaib muaj 300 lub company, txawm peb tsis muaj nyiaj ntau los peb yeej nqis peev tau nrog peb lub uas tij laug Tub koj hais puas yog? Es yog tias ib hnub twg yog Thaib tsis hlub peb lawm los peb yuav thauj peb cov peev tawm tib yam nkaus no ces thaum peb thauj peb cov no ces pab tod yuav poob peev tib yam nkaus no ces yog li ntawd no ces lawv thiab peb thiaj li caij ib lub nkoj. Yog lawv tsis txuag peb, peb tsis txuag lawv ces sawv daws tog ua ke na. Mas qhov no thiaj yog caij ib lub nyob hoom mus saum hli os, piv xam no puas yog? Nyob Amelikas teb no peb kuj muaj cov trade organization tshwm sim tuaj lawm npaj no rau lub xyoo 2013 ntawd na. No ces peb kuj yuav yuav siab ntau nyob rau hauv tej company li McDonald, Walmart los qhov txhia qhov chaw, cov thab nab qhas Amelikas peb kuj yuav tas nrho tib si nyob rau hauv ntau heev, phav phav share nyob rau hauv xwb. Ces yog li no yog thaum peb announce tias peb yuav rho tawm, peb yuav tsis koom nrog cov thab nab qhas xws li Wells Fargo thiab Bank America thiab lub no lawm no ces qhov no kuj yuav ua rau Amelikas cov kev lag kev luam poob peev tau tib yam nkaus rau qhov peb coob tus thiab peb loj, peb tsis yog ib qho me me xwb, yog ib lub organization loo thoj nyob rau hauv liaj. Mas qhov no kuj yog ib qho change nyob rau lub ntiaj teb na. Mas koj xyaum ua li no no ces thwj lawm cov nyob Amelikas teb na. Nyob Thaib teb thiab Nplog teb nco ntsoov hais tias tiam no yog neeg Asia tiam na, nco ntsoov li ntawd na. Neeg Asia tiam no ces txhais tau hais tias kev lag kev luam los yuav ntws mus tid huv tib si, kev noj kev haus los nyob tid, liaj teb los nyob tid, thooj thiauj los nyob tid, ib puas tsav yam nyob tid tag huv tib si lawm. Es Hmoob lo lus hais tias quag ntuj los qab los txog no ces rov qab los txog no ces yog qhov no na kwv tij neej tsa na. Nyob toj roob hauv pes tu tsiaj tu txhu kom txaus noj txaus siv txaus haus, ua liaj ua teb kom txaus yus tus kheej es tsis ntshaw leej twg lawm no ces qhov no yog qhov dreams come true nyob hauv ntiaj teb no nyob teb chaws Asia ntawd. Es siv nej cov zej cov zog thiab siv Hmoob cov toj roob hauv pes liaj teb ntawd ua ib qhov chaw rau ntiaj teb tuaj mus kawm tuaj mus ncig thiab tuaj mus xyuas tuaj mus pw los yog tuaj mus saib qhov no xwb ces peb twb tau nyiaj lawm. Ces tsis cas peem peb yuav ua npaum ub npaum no es nim no yuav muaj lub niag teb chaws peb thiaj yeej. Peb tsim cov npaum li xav koom thum, npaum li xav hub xuam nyob hauv ntiaj teb no los nrog lawv sib tw sib txeeb cov kev lag kev luam xwb ces peb yeej tau tib yam nkaus. Mas kev siv nab npawb thiab siv neeg ces yog mus li no kwv tij neej tsa. Kuv vam thiab cia siab hais tias zoo kawg li, wb lub sij hawm kuj tag nrho lawm yog, mas kuj tshuav ob peb nas this, mas kuv kuj xav hais tias txhob ua siab deb, lub sij hawm no tod yog Hmoob ib lub caij nyoog muaj ua kaj thiab zoo tshaj plaws. Good time rau peb cov Hmoob na. Yog koj tsis paub mas koj xav hais tias bad time rau peb Hmoob, peb Hmoob yuav tag lawm, tab sis mas qhov tseeb tiag tiag no ces Amelikas teb los tig rov qab los tos Hmoob, teb chaws Thaib los tig los tos Hmoob, Asia los tig los tos Hmoob tib si thiab los kuv pom li ntawd. Niam txiv kwv tij neej tsa, wb lub caij lub nyoog kuj luv luv ces wb kuj xav nyob ntev ntev tiam sis caij nyoog kuj xaus li no kuj tag li no lawm. Cia siab hais tias peb yuav sib ntsib rau lwm lub caij lub nyoog. Hnub no wb txawm tham ntau ntau tej yam zoo sawv daws yuav, tej yam tsis zoo los peb kuj muab tsuj pov tseg, tsis txhob muab ua ib qho chaw coj los rau hauv yus lub siab. Yog koj muab koj lub siab rau yam zoo ces yeej yuav tau yam zoo mus. Yog koj pheej muab lub siab rau qhov phem ces ua rau yus muaj kev nyuaj siab yom. Mas yog li no, ntsib nej li no, thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab sib sib hlub. Peb mam sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog Tub Lis. Ntawm no kuv yog Xib Fwb Thaiv, ua tsaug ntau.